Aleluya, gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik llapallaykichikta wawqiykuna paniykuna chaynataq napaykamuni michiqninchik Esther Castillo Galindota kay punchawmi kay tardim tarikunchik Tayta Diosta yupaychananchikpaq, Tayta Diosta hatunchananchikpaq. Chaynaqa wawqiykuna paniykuna Tayta Diosman ya mañakuykusun Tayta Dios puntaman kay sumaq sumaq cultuta pusananpaq. Aleluya. Gloria a Dios, Taytay, hatun Dios kay pacha, alto pacha unanchaq Dios Taytallay. Qallaykimanmi yaykumuniku Jesucristopa sutinpi. Taytay kay horas ya yanapaykuwayku, saminchaykuwayku Taytallay. Saminchay wawqiyta, panita. Quizá qhawawachkanku aka Huancavelicapi, Ayacuchopi, Apurímac, Andahuaylas Taytay saminchaykuy. Kanan punchaw ya qillqaykita yachaykachiwayku, rimapayaykuwayku Taytay. Kay punchawmi yupaychayta munaniku. Hatunmi kanki, kawsaq Diosmi kanki Taytay. Aleluya, aleluya. Taytay, qanmi hatun kanki, kawsaq Diosmi kanki. Yupaychaykikum Taytay, wawqiy, pani, yupaychaykuy Tayta Diosta. Maypim tarikunki chaypi yupaychaykuy Diosninchikta. Yupaychaykuy payqa chuyam, chuyam, chuyam. Angelkunam, querubinkunam nin, paymi chuya, paymi chuya, chuya, aleluya. Yupaychaykikum Taytay, yupaychaykikum. Saminchaykuwayku Taytallay. Almakunata salvay. Juntay atiynikiwan Taytay wawqiykunata paniykunata. Tomay controlta Taytay kanan horas. Kaqaya vidayku, kaqaya Taytay simiyku qanmanta willakunaykupaq. Aleluya, aleluya, aleluya. Wischuy mana allinta supayta Taytay. Wischuy Jesucristopa sutinpi. Aleluya, juntay atiynikiwan wawqiyta paniyta. Gloria, aleluya. Gracias Taytallay, gracias papay. Yupaychaykusun Tayta Diosta, yupaychaykuy Tayta Diosta wawqiy pani. Maypim tarikunki wasikipi. Quizás campopi tarikunki chaypi yupaychaykuy Tayta Diosta. Aleluya, aleluya, aleluya. Chuyam kanki Taytay, chuyam kanki. Anchatam kuyayki Taytay, anchatam kuyayki. Niykusun Tayta Diosta Taytay, anchatam kuyayki. Anchatam kuyayki Taytay, huk punchawmi. Aleluya, huchamanta Taytay hurquykuwarqanki. Mayllaykurqanki huchallayta. Pampachaykuwaranki huchallayta Taytay. Chaymi kanan kaypi kachkani yupaychanaypaq Dios Taytallay. Aleluya, yupaychaykusun Tayta Diosta. Aleluya. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta chinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta chinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa. Aleluya. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta chinki. Qanmi. Aleluya. Qamllam Taytay kawsayta quwanki. Aleluya. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta chinki. Yupaychaykim Taytay, adoraykim Taytay. Yupaychaykim Taytay, adoraykim Taytay. Sutillaykim chuya, chuya. Taytay. Adoraykim Taytay. Yupaychaykim Taytay. Aleluya. Yupaychaykim Taytay, yupaychaykim. Adoraykim Taytallay. Sutillaykim chuya chuya. Aleluya. Yupaychaykim Taytay. Adoraykim Taytay. Yupaychaykim Taytay. Adoraykim Taytay. Sutillaykim chuya. Chuya. Diosllay. Sutillaykim chuya. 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 Aleluya, aleluya. Taytay, yupaychayki, Diosllay. Aleluya, Taytallay, sunqullaymi. Yupaychasunki, Taytay. Almallaymi, yupaychasunki, yupaychasunki. Yupaychaykim, Taytay. Chuyam qamqa kanki, chuyam. Chaymi yupaychayki. Chaymi Taytay hatunchayki. Aleluya, aleluya. Gracias, Taytay, gracias. Gracias, Dios Taytallay. Gracias, Papallay, presenciaykimanta, aleluya. Gloria a Dios, amén, gloria al Señor. Aleluya. Yapataman wawqikuna panikuna Dios Taytanchik saminchasunkichik, amén. Tarikunchik kay sumaq punchawpi Tayta Diosta yupaychachkanchik, Tayta Diosta hatunchachkanchik, aleluya. Maypi qhawasqaykipi wawqiy pani, Tayta Diosta yupaychaykuy, Tayta Diosta hatunchaykuy, aleluya. Gloria a Dios, chaynaqa, aleluya, Tayta Diospa qillqantayá ñawinchaykachiwasunchik wawqinchik Silverio, amén. Paywan ñuqanchikwan wawqiykuna paniykuna pay Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykachiwasun. Aleluya. Amén. Bien, kuyasqay wawqi panay, Tayta Diospa sutinpi napaykuykichis llapallaykichista que tardenpi Tayta Dios ya saminchasunkichis. Ahinataq napaykukuni sirvanchis michiqninchis Esther Castillo y llapallan uyarikamuqta Quechua llaqtata. Gloria a Dios. Ahinapa nuqapaq huk hatun bendición, huk hatun privilegio Tayta Diospa chuya qillqan leenanchispaq. Chaypaqmi kuyasqay wawqi panay invitamuykichis, kichaykuychis Tayta Diospa chuya qillqanta Musuq Testamento. Timoteo iskay hatun t'aqaynimi iskay Rakinintaqmi hu. Gloria a Dios. Hatun t'aqayninmi iskay y rakinintaqmi huk, hukmanta ñawpaqman leesunchis. Gloria a Dios. Ajinaqa kuyasqay wawqi ña tarirunkiña leeykusunchis Tayta Diospa chuya qillqanta. Dios Taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Hinata nin. Timoteo, qanqa churi hina kanki. Kallpanchakuyá Cristo Jesuspa favorninwan. Ancha runakunapa qayllanpi uyariwaspaykitayá yachachiy. Confianzayuq runakunaman chaynapi paykunapas hukkunaman yachachinankupaq. Jesucristopa allin soldadon hinayá ñak'ariy. Soldadoqa manan sapa ruraymanqa chapukunchu. Aswanqa kamachiqnin agradayllatan munan. Kallpanpas premiota chaskinanpaq pukllaypa reglamentonman hinan kallpanan. Chakrapi llank'aqqa paymi puntata cosechata chaskin. Kay nisqaykunapi yuyaymanaqtiykiqa Señorninchikmi lliwta entiendechisunki. Amayá qunqaruychu Jesucristoqa imaynan kawsarimusqantaqa hinaspa rey Davidpa miraynin kasqantaqa. Kay allin noticiatan willakunki. Chayraykumá aguantani ñakariykunata. Runa wañuchiqpas hina cadenawan tinkuspa Diospa palabrantaqa manam cadenasqachu kachkan. Chayraykun tukuyta ñakarichkani Diospa akllasqankunapaq chaynapi Cristo Jesusninchikkama salvakuspa Diosman wiñaypaq kawsanankupaq. Chaykunaqa chiqaqmi. Jesucristowan wañusqaqa paywanmi kawsakusun. Pacienciawan ñakarispaqa paywanmi gobiernasun. Paytaqa payta negaruspaqa payqa negasqantami kasun. Mana confiakuna kashaqtinchikpas payqa confiakunapaqmi. Diosninchikqa manam iskay kinsa rimaqmi. Gloria a Dios. Kaykamalla kuyasqay wawqi y mañaykusunchis. Gloria a Dios. Kay pacha hanaq pacha Dios nillay. Gracias kachun. Sumaq punchaykama uywasqaykumanta, kay punchaykama kawsay quwasqaykumanta, Taytallay, gracias. Taytallay, gracias kay punchaykunakamaña waqaychawasqaykumanta, Padre. Hinaqa yachachiwayku, yanapawayku, kallpanchawayku, Padre. Ñawpaqman pusawayku, pa. Mana kallpayuq hinaña tarikuqtiykupas, Padre, qanya makillaykumanta aysariwayku, rampariwayku, Diosnillayku. Qanllamanmi confiakuniku, qanllan kanki Diosnillayku, qanllan kanki waqaychaqniyku, qanllan kanki yupaychanaykupaq Diosnillay, gracias. Bendice llapa llaqtaykita, bendiciwayku sapa p'unchay, Padre amado, gracias. Kaykunata nispalla mañakamuykiku kay tardenpi, Señorniyku Jesucristopa sutinpi. Amén, amén. Ñuqawanqa kaykamalla kuyasqay wawqi panaykuna. Aleluya, gloria a Dios. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Tayta Diospa qillqan wawqiykuna paniykuna Tayta Dios rimapaykuwanchik. Amén. Chaynaqa gloria a Dios, Tayta Diospa himnunkunata takiykachiwasunchik paninchik Cecilia. Pero takiykusunchik corota. Amén. Aleluya. Qhaway Diospa unanchasqanta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Qhaway Diospa unanchasqanta. Qhaway Diospa unanchasqanta, kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta, qhaway Diospa unanchasqanta, qhaway Diospa unanchasqanta, kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta, qhaway Diospa unanchasqanta, qhaway Diospa unanchasqanta, kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta, qhaway Diospa unanchasqanta, qhaway Diospa unanchasqanta, kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta, Jesuswan ñam ñuqa richkani, Jesuswan ñam ñuqa richkani, sasachakuykunata ma, aleluya, ñam ñuqa richkani, Jesuswan ñam ñuqa richkani, Jesuswan ñam ñuqa richkani, sasachakuykunata masyarispa, Jesuswan ñam ñuqa richkani. Aleluya. Hatunmi Dios, kawsaq Dios, aleluya. Chaynaqa wawqikuna, paniykuna, paninchik Cecilia Mulato takikachasunchik himnokunata Tayta Diospaq. Amén. Gloria al Señor. Amén. Dios taytanchik, saminchasunkichik llapallan uyarimuqkunata kay tardipi. Amén. Gloria al Señor. Y chaynallataq saludakuni michiqninchik Esther Castillotapas. Amén. Gloria al Señor. Kunan punchawya yupaychasunchik Dios taytanchikman himnunkunawan. Amén. Gloria al Señor. Takiykusunchik pachak 25wan. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Aleluya, bendito Dios. Maypi kasqaykipi kichaykuy himnuykita. Alabay Dios taytanchikman. Aleluya. Kaypim kachkan Dios taytanchik. Gloria al nombre de Jesús. Urqukunamanmi ñawillayta uqarisa, chayllamanta Jehovallay hamullasqanrayku. Chayllamanta Jehovallay. Señor. Kaykamalla ñuqawan hermanunchik Ananías continuanqa. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Ima sumaqmi Tayta Diosman taki wawqiykuna, paniykuna. Gloria a Dios. Tayta Diosta yupaychachkanchik kay tuta. Amén. Amén. Kay sumaq sumaq kay tuta, kay punchaw rimasun Tayta Diospa qillqanmanta. Kay Tayta Dios imaynam Tayta Diospa atiynin qillqan atiyniyuq wawqiykuna, paniykuna. Amén. Takiykusun Diosninchikman corukunata paninchik Sonia López takichiwasun. Aleluya. Ima sumaqmi Jesusni cruzpim ñuqapaq wañurqa. Amén. Gloria a Dios. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa. Huchallaytam pampacha sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi wañurqa. Huchallaytam pampacha sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa. Huchallayta pampacha sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa. Huchallaytam pampacha sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Suma sumaqmi Taytayqa, atiyniyuqmi Diosniyqa. Suma sumaqmi Taytayqa, atiyniyuqmi. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Aleluya, sutillanman gloria kachun Señor Jesucristoman. Aleluya. Aleluya, chaynaqa paninchik Sonia López takiykachiwasunchik himnokunata. Gloria a Dios. Dios Taytanchik saminchasunkichik kay tardipi turinallaykuna. Gloria al Señor. Y chaynallataq rimakuykuni michiqninchik Esther Castillo. Aleluya. Chaynalla kay tarde Diosninchikman yupaychaykusunchik kay sumaq kurukunawan. Alabanza sea Dios. Aleluya. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanwan cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanwan cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanwan cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta. Waqaychaway Taytay huchapakuymanta. chaskim hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miskim hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kaq quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kaq quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miskim hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miskim hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kaq quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kaq quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachaqa tukunqam qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachaqa tukunqam qillqaykiqa manamá hawkayaytam quwan kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kaq quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi kaq quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Aleluya, gloria a Dios. Kay pachapim qullqi, quri qullqi tukunqa, pero Diospa qillqanqa manam tukunqachu. Aleluya, gloria a Dios. Chaynaqa ñuqanchikwan turinchik Ananías. Aleluya, gloria kachun Tayta Diosman. Wawqiykuna panikuna kusikuywan. Aleluya, Tayta Diosta yupaychachkanchik. Kusikusqa tarikunchik kay punchaw. Aleluya. Amén. Takikusun uku kuruchata uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Amén. Aleluya. Qam chay may chaypi tarikusqaykipi wawqiy pani Tayta Diospa atiyninta chaskikuwaq. Amén. Uraykamunqa maypi kasqaykipi wawqiy pani. Gloria a Dios. Takiykusunchik kay sumaq kuruta. Amén. Uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Amén. Qayakuchkanchik, mañakuchkanchik sapa punchaw Tayta Dios. Aleluya. Wawqiyta panita juntaykuchun kay atiywan. Gloria a Dios. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Uramuchkanñam, uramuchkanñam, uramuchkanñam Diospa atiynin. Llaqtan mañakuptinqa munasqantam ruranqa. Uramuchkanñam Diospa atiynin. Aleluya. Gloria a Dios, wawqiy pani. Tayta Diospa atiynintayá maskasunchik llapayllanchik. Gloria a Dios, wawqiykuna paniykuna, nuqapaqa kay hatu hatun bendición, kay hatu hatun saminchakuy, kay punchaw, kay sumaq cultunchikta dirigiykunaypaq, chaynaqa dejaykusaq michiqninchik Esther Castillo Galindowan Tayta Diospa qillqanwan. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias, Cristo. Amén. Dios taytanchik, saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna. Aleluya. Tayta Diosman kachun gloria. Tayta Diosninchikman kachun alabanza. Aleluya. Amén. Napaykuni, hermano Ananía, Dios taytanchik saminchasunkichik, hermana Sonia, hermana Ceci, hermano Eber Payarco, Tayta Dios saminchasunkichik. Amén. Tayta Diosman gracias junchik kay equipo, amén, kan sumaq equipo responsable, kay allin willakuy lluqsinanpaq. Amén. Napaykuni llapallan autoridadkunatapas, hinaspa, aleluya, llaqtakunapi siervokunatapas, chayachkanchik wak Andahuaylas lawman, Cusco, Ayacucho, tukuy lawmanmi chayachkanchik, kay sumaq qillqawan. Diosninchikmi salvachkan almakunata, ñañaykuna, turaykuna. Kay killa, septiembre killam, aleluya, llapallan mundupi qawachkanku Tayta Diospa qillqanmanta. Imam Tayta Diospa qillqan, aleluya, ñuqanchikpa yachananchikmi Tayta Diospa qillqanmanta. Ñuqanchik cristiana kaspanchik, evangeliota riqsinanchik, Tayta Diospa qillqanta yachananchik, imapaqmi Diosninchikpa qillqan. Chaykunatam, aleluya, yachasunchik kunan. Amén. Aleluya, entonces, pues, kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Aleluya, napaykunin wak Pampas, Tayacaja, Andahuaylas, Ayacucho, Cusco, tukuy lawman, Arequipa lawkunaman chayachkanchik, quechua rimaqkunam achkallaña kachkan Ica lawpipas, Paucar del Sarasara. Amén. Llapaykichiktam napaykuykichik kunan tarde. Amén. Aleluya. Kachkan ñuqanchik, kachkanchik. Sapa punchaw, amén, mana sapa punchawchu, sino martes nimpi, jueves nimpi, domingompi, pichqa horapim lluqsiykuchkanchik. Aleluya, llapallan munduman waka. Bolivia lawman, Chile, Argentina, chaykunamanpas chayachkanchik, hinaspapas Radio Betel, chaypipas lluqsichkanchik tutallamanta a las 5 de la mañana. Aleluya, llaqtamasinchikkunam alimentakuchkan Tayta Diospa qillqanwan. Aleluya. Kichaykusunchik, Segunda de Timoteo, capítulo 3, verso 16. Amén. Aleluya. Segunda de Timoteo, nuevo, amén, Nuevo Testamento, amén. Segunda de Timoteo, capítulo 3, quechuapi raki kimsa, patachi chunka suqtayuq. Chaypi qawaykusunchik imatam nin Tayta Diospa qillqan. Ale, kunan rimasunchik chuya qillqamanta. Tayta Diospa siminmantam kunan rimasunchik. Amén. Chaymi qam uyarikunayki tukuy sunquykiwan. Aleluya, Tayta Diosta alabaspa. Aleluya. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Bibliapi llapallan qillqasqa kaqkunaqa Diospa Espiritunpa qusqanmi. Allinmi yachachiwananchikpaq, huchanchikkuna qawachiwananchikpaq, pantaypi puriptinchikpas allin ñanman kutirichiwananchikpaq, hinaspa imaynam allin kawsakuy yachachiwananchikpaq. Papallay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Aleluya, Taytay, qawariwayku, llakipayawayku kay runa simi rimaqkunata, llapallaykuta, Taytay, yachachiwayku kunan punchaw, yachachiy ñañayta, turiyta, aleluya, aylluykuta, aleluya, llapallan runa simi rimaqkunata kunan puni saminchay, Taytay, sunqunman chayay llapallanman, churiyki Jesucristopa sutinpi, wischuy llapa supay, llapa manallinta, wischuy llapa supay, llapa manallinta. Gracias, Taytallay. Gracias, papallay. Aleluya, aleluya. Amén y amén. Chaypi ya uyarikuy kusikuywan. Sichu qam chaypi kachkanki, qampas compartiy llaqtaykiman, compartiy ñañallay aylluykiman, kay qillqa uyarikunanpaq, ama Satanaswan engañachikunanpaq. Aleluya, runakunam kay Biblia leyiqkunata nin, imapaqmi leyinki Bibliata? Chayqa diablokunam leyin Bibliata ninku. Diablollam leyin Bibliata, chaytaqa yachanku diablo kasqanta. Chaymanta ninku, kanchu diablo ninku, kanchu Dios ninku. Aleluya. Pero ñuqanchikmi uyarikunanchik Diosninchikpaq qillqanta. Ñuqanchikmi mikunanchik almanchikpaq kay qillqam. Ñuqanchikta kawsachiwanchik allinta. Kay qillqam ñuqanchikta allin kawsayman apawanchik. Chaymi uyarikunayki qam. Yachaspayki runa masiykiman yachachinaykipaq. Cristonchikmi kutimunqa. Huk punchawmi wañukusun. Manam ninmi Biblia, huchapi wañuqkunaqa manam chayanqachu hanaq pachaman. Aunque misachikunqa, aunque curakunaman paganqa qullqinta, chakranta, manam valinchu, almanchikqa manam kanchu valornin. Imallam valornin? Señorninchik Jesucristopa yawarnillanmi. Payman ñuqanchik hapipakuspanchikmi chayasun hanaq pachata. Gloria kachun Taytanchikman. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Kaypim niwachkanchik, aleluya, Tayta Dios Bibliamanta. Amén. Bibliaqa Tayta Diospa qillqanmi. Chay sumaq libro, makiykipi kasqan libro, chayqa manam runapa ruwasqanchu. Clarutam niman, aleluya, kay qillqaqa, aleluya, Diospa espiritunpa qusqanmi. Chuya runakunam, aleluya, qillqarqa Santo Espíritu vidanman hamuptin, pay yachachiptin, kay qillqam allin ñuqanchikpaq, allin vidanchikpaq, allin allin imapaq, allinkunata ruwananchikpaq, allinkunata ñuqanchik yachananchikpaq. Hinaspapas huchanchikkunata qawachiwanchik kay Biblia. Mana allinkuna kawsasqanchikta qawachiwanchik kay qillqa. Chaymi qam leyichikunayki. Manachu leyita yachanki? Wawaykiwan, qusaykiwan, aylluykiwan leyichikuy. Hinaspapas uyarikuy. Uyarikuspayki sunquykiman churay Diosninchikpa qillqanta. Paymi qawachisunki, allinchu kachkanki. Wañukuspayki maymanmi rinki. Wañukuspayki chayankichu hanaq pachaman. Wañukuspayki, aleluya, Tayta Dioswanchu, Cristowanchu, huchaykimanta wanakuspachu wañurukunki. Chaypaqmi kay qillqa, Diosninchikpa qillqan, vidanchik arreglananchikpaq. Tayta Dioswan allinchasqa kananchikpaq. Huchapi kaqkunaqa manaraqmi Tayta Dioswan allinchu kawsan. Huchanchikta wanakuspanchikmi Tayta Dioswan allinta kawsanchik. Aleluya. Paymi qawachiwanchik. Pantaypi puriptinchikpas, runakunam pantaypi purin. Imaynataq chay pantaypi purin? Huchapakunku. Paykunam religionpi hapipakunku. Kay religionmi ñuqata salvawanqa nispa. Manam religionchu salvawasun. Jesucristom salvawasun. Qillqanmi kasukuptinchik salvo kasunchik. Sichu mana ñuqanchik kasukusunchu, manam salvakusunchu. Manam qam salvakunkichu. Tayta Diosta qillqanta mana kasukuspaqa. Chaypaqmi kay qillqa. Qanmi yachanayki, kay qillqam, aleluya, llapallan runakunapa riqsinan. Manam kay qillqa quechuallapichu. Antesmi graciasta qunchik ñuqanchik quechuapi kasqanta. Amén. Quechuapim kay qillqa chayamurqa kay kay Perú llaqtaman huk idiomakunapi, chaymi tikrarqaku. Aleluya. Cusco, Cusco rimaypi, Ayacucho rimaypi, Huancavelicano, Ancashino rimaypi, Bibliataqa qillqarqaku. Ya chayqa pasaron yaqa ya, aleluya, 500 wata kayman Tayta Diospa qillqan chayamusqan quechuapi. Hinaspami kay qillqa predicasqa, willasqa karqa quechuapi. Hinaspas kay aleluya tikraruspanku aparqaku Corea lawman. Corea lawpi Coreapim tikrarqaku. Coreapi, ari Coreapi. Manam Estados Unidos ni Lima Perúpichu, mana Corea. Chaykamam rirqa kay quechua qillqa, Tayta Diospa simin tikranan tikrasqa. Inglesmanta, amén, arameo, griego, chaykunamanta quechuaman. Aleluya, hinaspansi chay primer, chay qillqasqan, primer qillqasqan kachkan museopi. May museopi, Londrespi, wak Inglaterrapi kachkan. Así que kay quechuaqa allin riqsisqa, allin munasqa. Chaymi qam quechuata yachakunki, ni cuentata qukunkichu hatun bendición vidaykipi kasqanta. Quechuaqa miski simi, quechuaqa suma sumaqmi. Tayta Dios huk tiempo yaqachu ya 10 wata qipa ñuqata aparuwarqa wak Europa lawman. Chaypi ñuqa rirqani, hinaptinmi huk kachkasqa periodistachu piyakarqa, runakuna chay visitakunata entrevistaspa. Chaymi ñuqata qawaykuwaspa nirqa, niwarqa, amén, imataq qampa idiomayki nispa. Llapan nirqaku ñuqapaqa inglés, ñuqapaqa italiano, nirqa paykuna ruso, chayna. Ñuqaman hamuwan. Amén. Ñuqa nini, ñuqapa idiomayqa quechua. Hinaptinmi admirakun chay periodista. Hinaspa niwan, ¿cierto? A ver, rimaykuway, rimayta qallariptin niwan, imaynataq kayna miski sumaq kayqa, maypitaq yacharuranki, imaynam ñuqa yacharuyman. Hinaspa rimay, munan rimanayta, masta rimapayaway, masta, masta. Aleluya, huk runa, periodista runa, Romamanta runa, chay runa. Amén. Ñuqa nini, imaynan kay runakuna quechuata kuyan. Chaymi niwarqa kay idiomaqa yaqam parecikun, aleluya, chinokunapa idioman, rusokunapa idioman, ya llapan kayqa, amén, extracto de idiomas nispa nin. Kayqa ima llapanmanta huñusqachu, imaynataq kayna miski idiomaqa nispa. Chaymi ñuqanchik kuyananchik idiomanchikta. Hinaspam suma sumaq Tayta Diospa qillqan quechuapi. Chaymi qam kusikunayki, leenayki quechuapi. Wakinkunam quechuata yachan sumaqllataña leeyta, pero ni Bibliallampas kanchu. Bibliayki kanan quechuapi. Quechuapi miskita aswan entendinaykipaq. Tayta Diosmi rimapayawanchik palabranpi. Kay palabraqa manam runakunapaqchu, qampaqmi, kikinchikpaq, cada unopaqmi, tantanchikmi, mikuyninchikmi. Aswan quechuapi qam liykunki, masta Tayta Dios rimapayasunki. Si qam linki castellanopi entiendenkichu allintaqa, quechuapi rimaykuptiyki, Tayta Dios rimapayasunki, Tayta Diospa presencianta sientinki. Chaymi ñuqanchik kusikunchik imaynam kay Biblia tikrasqa kasqanmanta. Kay Bibliaqa tikrasqa achka achka idiomakunapi. Aleluya. Chaymi ñuqanchik kusikunanchik. Yachananchik mana runapa rimasqallanchu, sino Tayta Diospa Santo Espiritupa yachachisqan. Tayta Diospam runakuna, paymi unancharqa, huk punchawmi juicioman apawasun Tayta Diosninchik. Kay Bibliamanta wakinkuna wischupakunku, wakinkuna mana munanchu, pero graciastan qunchik Taytanchikman, ñuqanchik munanchik, ñuqanchik yarqachikunchik, ñuqanchik sapa punchaw leeyta munanchik, suma sumaq miski miski kasqanrayku Tayta Diospa qillqan. Aswan quechuapi suma sumaq qillqa. Chaymi pay apawanchik, aleluya, huchanchikkuna hawachiwananchikpaq, liyichiwanchik, riqsichiwanchik qillqanta, pantaypi puriptinchikpas, paysi allin ñanman kutichiwanchik. Mana kay qillqa uyariqkuna, mana kay qillqa yachaqkuna, runa simimanta qillqata mana leeqkuna, paykunaqa tutayaypim purin. Tutayaypi purispanmi paykuna pantachkanku, pantachkanku. Huchaman yaykuchkanku. Pero Bibliata liykuspanmi kay kikin Tayta Dios allin ñanman kutirichinqa. Manachu qam allin ñanman kutiriyta munanki? Kutiriy allin ñanman Bibliata hawaspayki, kay Diosninchikpa qillqanta hawaspayki almaykita salvay. Hinaspapas nin imaynam, aleluya, pay allin kawsakuy yachachiwanchik kay qillqawan. Allin kawsakuymi. Cristiano verdaderokunaqa allinmi kawsakunku, allinmanmi yaykunku. Tayta Diostam agradecekunku, Tayta Diostam alabanku. Ima sumaqmi Diosninchikpa qillqan. Chaymi apóstol Pablo yachachirqa Timoteota. Amén. Nirqan, qam yachanayki allintam. Imaraykum kay, imamanta, maymantam chayamun kay Biblia? Tayta Diosmi qillqarqa, Tayta Diosmi yachachirqa profetakunata, profeta Isaías, Moisés, llapallanta Espíritu Santoman, Chuya Espiritunman quykurqa. Tayta Diosqa Espíritu, payqa hatu hatun, llumpay manam pipas rikuyta atinmanchu, rikuruspaqa wañurunman. Pero aleluya, pero Jesucristonchiktam apachimurqa kay pachaman riqsichiwananchikpaq. Amén. Aleluya. Chaymi nin San Juan capítulo 5:39. Aleluya. Amén. Kikin Tayta Diosninchik Jesucristonchik nirqa, imapaqtaq valen kay Biblia? Kay Bibliawanqa, kay sumaq qillqawanqa wiñay kawsayta tariyta munaspaqa Bibliatam allinta yachanki. Bibliaqa ñuqamantam willakun. Paymi testigo. Bibliam yachachiwanchik Tayta Diosmanta. Maypitaq qam riqsinki Tayta Diosta? Manam riqsinkichu. Amén. Arí, allinmi templokunaman rinayki. Allinmi. Pero wakinkunam, imaytaq templo kichakunqa Bibliamanta willawananpaq? Bibliata tarikuy, Bibliata rantikuy. Hinaspayki qam liyta qallari Nuevo Testamentopi. Chaymanta entiendinki, entiendinki, chaymanta llapallan Bibliata liyirikunaykipaq, Tayta Diospa chay suma sumaqllaña yachachikuyninta yachanaykipaq, imakunatam pay ruwarqa antiguamente, chay qhipa o ñawpa qhipa qhipa runakunamanta, Israel llaqtamanta, imaynam evangelio rikurimurqa, imaynam historian karqa, imaynam Tayta Dios akllarqa huk llaqtata, paykuna runakunan nacionkunaman yachachinanchikpaq, kunan tiempokunam ñuqanchikta akllaykuwanchik iglesiata llapallan nacionkunaman kay qillqata yachachinanchikpaq. Chaymi qamtapas qayachkasunki Tayta Dios kay qillqata yachachinaykipaq. Haykam yachankichik qillqata. Sichu qam yachanki qillqata, manam qam kikillaykipaqchu. Chay qillqataqa yachachinaykim. Sichu qam guardarukunki. Amén. Tayta Diosqa manam qusunkichu galardonniykita. Tayta Diosqa qunqan galardonkunata. Dejaykun huk talentokuna nichkan palabranpi, huk quykan pichqata, tawata, kimsata, hukta, iskayta. Amén. Imaynam qam yachasqaykiman hina, imaynam qam Tayta Diosman servisqaykiman hina. Nin qamta yaw kay warmiqa allinmi, kay qhariqa kayta quykusaq, mas yachayta, doneskunata quykusaq, payqa apanqam simiyta, kaylawman apanqa, apanqam, kayman quykusaq pichqata, kayman quykusaq tawata, kayman kimsata. Qusunki Tayta Dios, aleluya, kay qillqa qam apanaykipaq. Quykusunki imata, inteligencia, yachayta, quykusunki Santo Espíritu, donesninkunata, achkata quykusunki suma sumaq yachaykunata, amén, discernimiento de espíritu nisqankunata quykusunki. Hinaspa qam chay kachkanki chaywan huntasqa. Imatam ruwanki chay qususqaykiwan? Guardarukunki, tiyarukunki, puñurukunki, manam chaynawaqchu, willakunaykim. Sichu mana qam willakunkichu, Tayta Dios qichurusunki. Sabes pimanmi qunqa Tayta Dios qamta qichurususpayki, mana willakuyta munasqaykirayku, chay pichqaman mas hukman masta qunqa, masta. Tayta Diosqa bendicinmi qillqanta rimaqkunapaq, rimaqkunataqa. Munanmi Tayta Dios, chaymi discipulunkunata nirqa Cristonchik, qamkunam rinkichik kay llaqtaman, llaqtaykiman, wasiykiman primero Jerusalén, chaymantam chayanki kay tukuy law Judea, aleluya, Samaria, chaykuna visit kachkarqa, hinaspa qamkuna chayarunkichik chay llaqtachakunaman, Jerusalenpa llaqtan, amén, cercakunaman, chaymantam rinkichik mundo enteroman. Chaymi kunan tiempo chayaykuchkan kay qillqa llapallan nacionkunaman, chayaykuchkan, aleluya, Corea lawman, Estados Unidos, manam kayqa quedarunchu kay, aleluya, kay Boliviallapi, Ecuadorllapi, Chilellapi kachkan quechua rimaq, mana. Kachkan quechua rimaq tukuy kay planeta, kay planeta, kay pachapi kachkan. Achka, achka cristiano. Ñuqa Tayta Dios apawarqa Israel llaqtapi quechua rimaq kachkan. Estados Unidos quechua rimaq. Suecia, amén, Suiza, Barcelona, chaykunapi quechua rimaqkuna, Italia, achkallaña quechua rimaqkuna. Amén. Qamñataq kaypi kachkanki quechua rimaq. Paykuna nichkan, ari tumpata yachani, ma faltawan, pero paykuna kuyan. Paykuna especialkunatapas qun quechuapi. Qamñataq ni preparakunkichu imatapas. Tayta Dios quykusunki Espíritu Santunta, quykusunki entendimientota, yachayta, yuyayta quykusunki kay palabra qampas apanaykipaq. Aleluya. Chaymi ñuqanchik Tayta Diospa qillqanta kuyananchik. Aleluya. Ñuqanchikmi kanchik testigo. Chaymi nin Cristonchik nirqa wiñay kawsayta tariyta munaspaykichikqa Bibliatam allinta yachanaykichik, qawanaykichik. Paymi willasunkichik, paymi testigo, Bibliapim testigo hatun Dios kasqanta. Chaypim qam riqsinki Tayta Diosta. Chaypim qam Bibliata leeptiyki, leeptiyki, Tayta Dios hamunqa sunquykiman. Espíritu Santo hamunqa sunquykiman. Chaymi Primera de Pedro, huk verso 25 nirqa, Señorqa qillqan, Señorpa qillqanqa takyan wiña wiñaypaqmi. Chay qillqamá qamkunawan, qamkunaman willasqa kachkan. Amén. Kay qillqam, aleluya, takyan wiña wiñaypaq. Manam pipas, imaniymanchik castellanopi, quechuapi, manam pipas chinkachinmanchu. Manam pipas, ima qharipas, ima warmipas, ni Satanaspas chinkarachinmanchu. Manapunim. Tayta Diosmi nirqa, aleluya, pasanqam imapas, pero qillqanqa manam pasanqachu. Runakunaqa respetanmi qillqanta, Cristunchikpa qillqanta. Kay Cristunchikpa qillqanmi kachkan tukuy idiomapi, maypim primeramente kachkan? Aleluya, presidentekunapa misanpi. Kachkan qillqa tapasqa, manam kichayta munankuchu. Pero chayamuchkan ñuqanchikman kay uchuk warmichakunaman, mana valiq warmichakunaman, ignorante warmichakuna, qharichakuna, Tayta Diospa llaqtan chayaramun kay hatu hatun sumaq yachayniyuq, ñuqanchikñataq yacharunchik. Kay apu runakunañataq ni yachanchu. Chaymi llutanta ruwanku, chaymi huchapi purinku, chaymi qam agradecekunayki. Taytallay, gracias kay qillqaykimanta, gracias papallay yachachiwasqaykimanta, aleluya, ima sumaqmi kay qillqa. Chaymi kay qillqata pipas mana, aleluya, yapanmanchu. Kaynatam nin Biblia, umanmanta nisqanta manam ninmanchu, nitaqmi manam kaynataqa ninchu. Manam. Tayta Diosqa pampachawasunchik huchapi, huchapi kaptinpas payqa ninmi palabranpi pampachawasunchik, ñam wañurunña. Maypitaq nin? Runakunam saqrapa munasqanman hina. Rimanku llutanta, pantachinku runakunata. Chaymi qam ama pantayman chayanaykipaq leekuy Biblia nisqanta. Biblia nisqanmi valin, manam runakunapa nisqanchu. Biblia nisqanmi. Mana ñuqanchikqa kitachwanchu ni masyachwanchu Bibliataqa. Chay qillqaqa ñam Santo Espiritupa qillqasqanña, paymi ña, aleluya, quykunña. Chaymi nirqa Apocalipsis libropi, Apocalipsis. Cáncer runakuna qichunku, munasqallanta willanku. Por ejemplo, ninku, manam kanchu adulterio, warmikunaqa, arí, rey David karqa achka achka warmiyuq, imam payqa warmiyuq karqa, imana ñuqa warmiyuqchu kanki, manam qamqa rey Davidchu kanki, manam qamqa kankichu judío, qamqa kanki achkanki tiempo de la gracia, qamqa huchaykimanta wanarukuspaykim chuya vidaman yaykurunki, qamqa kanki Tayta Diospa iglesian, manam kankichu gobernante, manam kankichu rey David, manam qamqa peleachkankichu, guerrapichu kachkanki, manam. Paykunapa vidan ña pasarunña, paykunapa vidan ña Tayta Dios makinpiña, manam ñuqanchik qawachwanchu. Aleluya, arí warmisapa karqa Bibliata, arí Jesucristopas vinochata tomarqa, paypas ima mana tomasunchu, paypas tomarqa, chayta yacharunki, mana chayqa allinchu. Tayta Diospa llaqtanqa chuya llaqta, kasukuq llaqta, humilde, humildekuna. Mana kusa tukunkuchu, kayta ruwarusaq, mana, mana, mana. Chaymi Apocalipsis libropi, 22 rakipi, capítulo 22, verso 19, kaynata nin. Pipas kay qillqasqakunamanta qichuptinqa, entonces kan ya qichuqkuna, qillqanta qichuqkuna kan. Chay qichuqa tupaqnintam Diospas qichunqa. Kawsay qukuq sachamantam, chuya llaqtamantam, hinaspa kay libropi qillqasqa kaykunaman qichunqa. Kay Bibliapi qillqasqa kachkan, amén, ñuqanchiksi kanchik wiñay kawsayniyuq, Bibliapim nin. Iñinanchik nisqanta. Wakinkuna qichunku, manam kanchu arrebatamiento de la iglesia, manam kanchu infierno, manam kanchu gran tribulación, mana, yanqam chaykuna, yanqam, cuentum chay. Qam ninki cuentum chay, pero mana qichuchkankiya. Chayna rimaspaykim qam qichuchkanki Tayta Diospa qillqanta. Sichu qam chaynalla kanki, Tayta Diosmi qichurusunki. Manam yaykuyta atinkichu hanaq pachaman. Chaymi qam wanakunayki. Tayta Diosma qayllanpi wanakunayki hinaspayki ninayki, Taytallay, pampachaykuway ignorante kaspaymi kaykunata rimani nispayki. Aleluya. Hinaspapas manam yapawaqpaschu, mana, manam. Sichu yaparunki, entonces imaynam karqa Egipto llaqtapi unquykuna, millaykuna, chaykunam hamurusunkiman. Chaymi qam humildadwan, chay kusikuywan, kusikuywan, qam reverenciawan leenayki Tayta Diospa qillqanta. Ima sumaqmi Tayta Diospa qillqan. Uyari, willakamunmi Señorninchik Jesucristo kay pachapi karqa, tentacionkunaman yaykurqa. Hinaspansi Satanaspas Bibliawan peleayta qallaykusqa. Kaypim nin Mateo 4:4. Hinaptinmi Jesús nirqa, Bibliam nin, runaqa kawsanqa mana mikuyllawanchu, aswanqa Diospa llapan rimasqankunawan. Imanasqataq chayta nirqa? Diospa allin rimasqankunawan. Señorninchik Jesucristo ayunakuchkarqa ministerioman yaykunanpaq, kay runakunaman rimapayananpaq, kay runakunam Satanaswan, amén, aleluya, pactota ruwaruspa Tayta Diospa contranpi sayarirqaku y sayarichkanku wakin achkallaña chayna tiempo en tiempo historiapi nin achkallaña runakuna Señorninchik Jesucristopa tiemponpipas, pero pay hamura yachachiq, pay hamura entiendichiq, pero manam chaskirqakuchu. Hinaspansi Satanás presentaykukusqa ayunopi kachkaptin, hinaspa nirqa, imataq qan yarqachkasunkichu, imam pasasunki? Kay rumikuna achkallaña kachkan, kay rumitayá tantaman churaruy hinaspayki mikuruy. Chaymi Tayta Dios nirqa, manam, qillqapim kachkan. Maypi? Qillqapi. Bibliam nin, runaqa kawsanqa mana mikuyllawanchu. Mana ñuqanchik kawsasunchu mikuyllawanchu. Wakin runakuna mana entiendenchu, imaynataq wak warmiqa rimachkan mana mikuyllawanchu, entonces wañurunqachik. Manam, Tayta Diospa promesan siemprem kan. Ima ninanmantam ñuqanchikqa manam principalmente mikuyllapi piensachwanchu, aswanmi piensananchik wiñay kawsaypi hinaspa qillqanta yachaypi. Aleluya, aswanqa Diospa llapan rimasqankunawanmi. Chaymi ñuqanchikta alimentan vidanchikta, alimentan. Ñuqa rikuni achkallaña pobre warmita wawakunatapas allin alimentasqa, mana ancha paykuna kanchu qullqin, pero kachkanku allin alimentasqa, kusisqa. Pero riqsinitaqmi achka apu runakunata, uyallanpas qilluy qillu. Maymantaq mikun kay wawakuna? Mana yari alimento, allin alimento faltan. Iskaymi alimento espiritual, alimento físico. Alimentakunanchik iskayninwan, allin fuerte kananchikpaq. Si qam mikuylla mikunki, mikusaq verdurata, frijoleskunata, mikusaq kay alimentakunaypaq, pero uyaykiqa qilluy qillu. Chayna kachkanki anemiawan, yawarniykipas mana valinchu. Hamun chay COVID-19, kay warmiqa débil, kay qhariqa débil, pero allintataq mikuchkan, allinta mikuchkan, pero almaykim kachkan raquítico, mana mikunchu, mana mikunchu Tayta Diospa siminta, mikuna. Imaynataq mikuna? Qam uyarikuspayki, leespayki, sapa punchaw yachaspayki, umaykiman churaspa. Chayta ninanmantam nirqa, aleluya, runaqa manam mikuyllawanchu. Ari mikunanmi. Manam nirqachu, manam mikunanchu, nin, mikuyllawanmi. Mana mikuyllawanchu, o sea, necesariamente ari mikunan karqa, pero mana mikuyllawanchu kawsanan karqa, sino, aleluya, Tayta Diospa qillqanwan, chaywanmi. Aleluya, porque Señorninchik Jesucristo hapipakurqa Tayta Diospa promesanpi, Tayta Diospa qillqanpi. Hinaspam payqa mana piensachkarachu mikuyllapi, mikuyllapi, mikuyllapi. Historia willakamun discipulukunawan obra misionerapi purispanku, paykuna, Judas especialmente, piensarqa mikuyllapi, rantiyllapi, colaboradorninkuwan rantisun alforjapi apasun cebadata, trigota, apasun quesota, rantimusun, rantimusun, qullqitam chayna. Mikuna horas, maytaq Cristo, maytaq Cristo. Hinaspa pay, ay, maypiraq payqa hinachik obrata ruwachkan. Mikuna horas, chaymanta paykuna a veces mikurukuqku, mana payta tarispanku, chayaykuspanku nirqaku, maestro, maypitaq purirqanki, maskachkaraykiku mikunaykupaq. Imata nirqa Cristonchik? Ay, ñuqapa mikunayqa Tayta Diospa obran ruwaymi, paypa voluntadnin ruwaymi. Ima sumaqmi chay, chaymi allin mikuy. Sumaqmi, wakinkuna mana entiendenchu, pero wakinqa entiendichkan. Ima sumaqmi Tayta Diospa voluntadnin. Aleluya. Tayta Diospa munaynin ruway, ima sumaqmi ñañallaykuna. Aleluya. Chaymi kay Bibliaqa espada hina fuerzata quwanchik allin kawsananchikpaq. Chaymi nirqa, hinaptinmi Jesús tentananpaq diablo asuykuspa nirqa, Diospa churin kaspaykiqa kay rumikunata, aleluya, kay amén, mikuruy nispa nirqa, amén, o kay tantaman churaruy hinaspapas aparqa huk pináculo hatun urquman adoraway, kaytam qusqayki, imakunachus rimapayarqa Bibliawan. Chay templo patanman churaykuspa nirqa, chikuya palabraqa nichkanmiki paysiki angelkunata kachamunqa hinaspa qamta maki chay chay makinwan hapisunki mana pampaman umayki takanaykipaq. Chaymi Cristonchik nirqa Bibliapiqa nichkan amam tintankichu, tentacionwan apankichu Diosniykita. Entonces saqrataqa allintam masyarqa Cristonchik. Adán vencichikurqa, pero Jesucristonchikqa manam vencichikurqachu saqrawan. Imanasqataq chay? Kay pachapim Satanás kachkan. Riqsikuy chayta, yachakuy chayta. Mana allinmi kachkan kay pachapi. Infiernuman apayta munan llapallan runata. Qamtapas, ñuqatapas, pero manañam atinqañachu. Ñuqanchikqa Cristowanña kachkanchik. Ñuqanchikqa yachanchikña imayna peleayta, imayna peleanchik saqrawan, manam runakunawanchu, Satanaswan mañakuspa, paypa makinpi kawsaspa. Sichu qam manaña makinpi kawsankichu, Satanás aysarusunki munduman, infiernuman, chaytachu munanki? Mana. Ama chayna kaychu, Tayta Diospa makinpi kawsakuy. Tayta Diosqa allinmanmi apasunki. Tayta Diosqa allintam kawsachisunki. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Tayta Diosqa manam pipas vencinmanchu Cristonchiktaqa. Qallariyninpim Eva, Adán vencerachikun. Porque karqa huk diablo kachkasqaña. Diabloqa hanaq pachapiraqmi tiyarqa Tayta Diospa qayllanpi, pero Tayta Dios wikutimurqa pata sumaq hanaq pachamanta wikutimurqa. Imarayku? Kusa tukusqanrayku, payqa munasqa Tayta Diosninchik kayta, pay hina kayta munasqa, adorachikuyta. Chaymi pay kay pachapi adorachikun runakunawan, ninmi palabra. Amén. Imaynataq adorachikunku? Adorachikunku, aleluya, adorachikunku paykuna taytachawan mamachawan fiestakunapi, chay millay vidapim Satanás chaypi tusuchkan, asichkan qanwan. Si qam mana Cristo kanchu vidaykipi, si qampa kachkan Cristo vidaykipi, manañam. Ñuqanchikwan kachkan angelkuna, ñuqanchikwan kachkan Dios Taytanchik, ñuqanchikwan kachkan Cristonchik, Chuya Espíritu, guardawachkanchik. Aleluya, makinpi kawsakuchkanchik, kusisqa. Aleluya, apóstol Pablo karqa huk obra Éfeso llaqtapi, chaypipas qillqarqa pay, verso 6, amén, capítulo 6, Efesios libropi, verso 17, kaynatam nirqa: Salvasqa kasqaykichikqa kachun umaykichikpi. Amén, salvasqañachu kachkanki. Harkaq casco hina hapiychiktaqyá Diospa qillqantapas, chayqa Chuya Espiritupa espadanmi. Biblia Chuya Espiritupa espadan. Aleluya. Chaywanmi vencinchik. Imata? Saqrata, mana allinta, huchata. Liykuy Bibliata, riqsiy Bibliata, liypuni. Kunan tiempopiqa achkallañam, amén, yachachkanku leyita. Analfabeto runakuna, analfabetakuna kachkan escuelakuna yachanaykipaq. Chaymi qam hinalla leyinayki, hinalla ama pipas engañasunaykipaq. Bibliaqa huk hatun tesoro. Aleluya, manam chay Biblia hina, Biblia, chay Biblia hina, libro hina kanchu maypipas. Manam kanchu. Chaytam ñuqanchik kuyananchik, guardananchik wasinchikpi, liykunanchik Tayta Diospa simin kasqanrayku. Chaymi pay nirqa, guardankim kay qillqataqa, kay qillqam qampaq espada, Tayta Diospa espiritun espada hina. Amén. Chaymi qam, aleluya, recitanayki. Yarqaychu vidaykiman chayaramun, manachu kan mikunaykipaq? Ima ninmi palabra? Salmo 23. Tayta Diosniymi ñuqapaqa michiqniy. Amén. Ovejanmi kani. Payqa mikuchiwanqa. Payqa kawsachiwanqa. Payqa guardawanqam. Bibliapi nisqanpi hina, mana saqiwasunchu. Payqa ñuqanchikwanmi kachkan. Wawankunawanmi kachkan. Ñuqanchikmi kanchik wawan. Ñuqanchikmi kanchik iglesia. Aleluya. Chaymi kay Salmo 119, 105 nin, palabraykiqa, aleluya, palabraykiqa chaykunatam yachaykachiwan, mechero hinam palabraykiqa, mechero. Tutayaypi puriptinchikmi akchiwanchik. Mecherota riqsinkichu? Mecheroqa, aleluya, huk lámpara hina, aleluya, querosiniwan hinaspa kay pábilo chay ruwanku chaynam palabra akchiwanchik. Tutayaypi kachkanchik, Bibliata liykunki, qillqanta liykunki, akchin, akchima rinki. Ay, tay, kaynatam ninki palabra, gracias Taytallay, yachaykachiwanki, ima sumaqmi qillqayki, akchiwachkanmi, chiru hinam kay palabraykiqa. Chaynaqa taytay akchiypim purisaq. Mana kay qillqata liyispa runakuna tutayaypi purinku. Chaymi huchapakunku, chaymi llakiman rinku. Pero ñuqanchik akchiypim purinchik kay qillqata qhawaspanchik. Chaymi Santiagopas nirqa, capítulo 1, verso 22, chaypi qam qhawakuy, qamkunaqa uyarisqaykichikman hinayá ruraychik. Imata uyarisqaykichikman hina Diosninchikpa qillqan uyarisqanchikman hina. Imatam nimun Tayta Dios, chayman hinam ñuqanchik purinanchik. Ima ninmi Tayta Dios yanqataq? Suwakuna, llullakuna, chay warmin engañaq, qarin engañaq, llapa layqakuna, chay idolokuna kuyaqkuna manam chayanqachu. Sichu chaynata nin, ñuqanchikqa ayqikunanchik chaymanta, manam tragokunapa qipanpi kachwanchu, chay millay vidakunapa qipanpi kachwanchu. Ayqikunanchik, ayqikunayki. Tayta Diospa makinmanmi churakunayki, mañakunayki Tayta Diosta, Tayta Dios saminchasunaykipaq. Wakinkunam uyarichkaspa mana kasukuyta munanchu. Uyarichkaspa, ima ninmi palabra? Runakuna yachaspa mana ruwaspaqa huchapim kachkan. Wakinkuna mana uyariyta munanchu, pero wakinkunañataq uyarinku, yachanku, yachachkaspa, palabra uyarichkaspa, mana kasukunkuchu. Amén. Paykunaqa, munanichu, ima palabra, yanqam chay, yanqam chay, tonteriam chay. Ah, tontería. Huk punchawmi infiernopi ninki tonteriam chay nispayki. Chay almayki tiqtinqa infiernopi, chaypim qam qaparqachanki. Mana kay palabra uyarikusqaykirayku, mana kay palabra chaskikusqaykirayku. Chaskikuy, Tayta Diosmi kuyasunki. Imaynaraq Tayta Diospa kuyapayakuynin, kaynaña hatun Tayta Diospa kuyapayakuynin. Aleluya. Imaynam ñuqanchikpaq, pay pacienciakun ñuqanchikpaq, llakipayawanchik, tiempota quwanchik, wanakunanchikpaq, allinman kawsananchikpaq, hinalla tiempocha kachkan, pero chay tiempoqa puchukanqañam. Manañam kanqañachu chay tiempo, pero kunan qampaq tiempo kachkan. Tayta Dios Cristonchiktam qam chaskinayki. Chay mana kasukuykunamantam qam wanakunayki. Imayna, aleluya, purisqaykimantam, aleluya, mana allinkuna ruwasqaykimantam kunan kutirinayki Tayta Diosman. Kay qillqapi nisqanman hina, hamunankichu Tayta Diospaq, aleluya, chakinman riyta, munankichu humillakuyta, Tayta Diosta chaskikuyta munankichu. Icha qam kachkanki huk religionwan, religionwan ñuqaqa kani Movimiento Misionero Mundial, chaypim salvakusaq. Mana. Si mana Cristo vidaykipi kanqachu, manam salvakunkichu. Mana huchaykita wanakunkichu, manam salvakunkichu. Nitaq Bibliata mana qam kasukunkichu, manataqmi. Chaymi liyinayki kasukunaykipaq. Manam qamqa niwaqchu, kanchu ñawi mana estudiaranichu, pero makiykipi kachkan Biblia. Wawaykikuna yachachkan liyiyta, kay palabrapas yachachichkasunki, sapa punchaw chayamuchkan allin willakuy wasiykiman, imaynataq mana qam, aleluya, salvakunkichu vidaykita. Kachkanmi qampaq campo salvakunaykipaq. Kunanmi salvakunki. Munankichu qampaq kunayta. Si qam munanki almaykipaq mañakunayta niy kunanpuni. Taytallay Diosllay, qam riqsiwankim, Taytay. Imayna purisqayta, imayna ñuqa piensasqayta, imayna kay viday millay viday kasqantapas riqsinkim. Taytallay, yanapaykuway. Papallay, Diosllay, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Hamuy vidayman niy. Aleluya, hamuy vidayman niy. Huchaykita riqsikuy kunanpuni. Huchaykita riqsikuy hinaspayki niy, Taytallay, hamuy vidayman. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytay, salvay llaqtayta, salvay aylluyta, yanapaykuwayku, papallay, yanapaykuwayku. Ari riqsikunim huchayta, allimillaymi viday. Taytallay, vidayqa manam allinchu qampa qayllaykipi. Yanapaykullaway, niy, yanapaykullaway. Ama rumi sunqu kaychu, niy, taytay, llakipayaykuway. Imaynataq kay sunquy llumpay rumi, rumi. Imaynam anchachu huchay, imatañataq ruwaruni. Aleluya, manam cuentata qukunichu niy, liyisaqmi Bibliaykita, liyisaqmi qillqaykita, liyisaqmi papay qhawasaqmi, amam wischupakusaqñachu. Aleluya, ñuqa chiqnirqani qillqaykita, kunanmi qhawasaq, yanapaykuway, amina kaspayki llakipayaykuway, amaya wischuwaychu taytay, llakipayaykuway, salvay almallayta niy, salvay almallayta, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Gracias taytallay, gracias papallay, aleluya, gracias niy, gracias papallay niy, gracias Diosllay, qanman kachun gloria, kaypi kachkan, aleluya. Saludukuna apachimuwanchik, aleluya. Gracias kachun taytanchikman, amén. Ale María Gutiérrez, kusikunim qamta kaypi qam qawamuchkanki, amén, aleluya. Pastor Melías, Tayta Dios saminchasunki, kay wak Andahuaylas llaqtaman, amén, napaykuni, tukuy sunquywan, kuyakuyniywan, amén, llaqta masiykuna, waka runa simi rimaqkuna, kuyaykichik tukuy sunquywan ñawpaqman risun, Cristonchikmi kutimunqa. Aleluya, mana ñapas si wañurukusun paywanmi ripukusun, chaymi ñuqanchik avanzananchik ñawpaqman. Así que Melías Pillaca, Tayta Dios saminchasunki. Aleluya, Tayta Dios saminchachun, hermana Rosa Robles, William Enríquez, Tayta Dios saminchasunki, hermano William, ñawpaqman, hijo, ñawpaqman, T. Renato, Berta Escobar, paykunapas uyarichkan, Flor Sánchez, Eufemia Casani, Luis Guamán, Edelisa Palomino, Sixto Casani, Eloy Alfaro, amén, Pastor Eloy, wak pay kachkan, Paucar del Sarasara, Parinacocha, chaypim pay kachkan, Tayta Dios usachun vidanta, amén, Tayta Dios ujarichun. Hermano Alberto Pillpa, kusikunim qanmanta yachaykuspa, hermano Alberto, qam kachkanki, aleluya, Huancavelica lawpi, napaykunim llapallan llaqta Huancavelica lawta, amén. Tayta Dios ujarichun siervokunata, matrimoniokunata, qamtapas Tayta Dios qayachkasunki, ujarikuy, aleluya, turillay, Tayta Diosqa kuyasunki, saqra engañayta munachkasunki, pero hamuy Tayta Diospa makinman, paypa makinpiqa allin kawsaymi kan. Alberto Pillpa, Giovanna Coaquira, Aidelaime, amén, Tayta Dios saminchachun, Gerson Gerí, Tayta Dios saminchasunki, Yelson Gerí, Maribel Tikyakuri, Tayta Dios saminchasunki, amén, hijita, amén, hermana Susanita Pedrosa, Tayta Dios saminchasunki, Susanita, qam yachachkankiñam kay qillqata, uqarikunayki, consagrakunayki, manam Tayta Diospaqa kay quedanachu la mitadllapichu, sino mastam avanzanayki. Paymi usanqa vidaykita, makinpi churakuy. Pablo Josué, Gabriela Ramos, Sabina, aleluya de Loiza, Beleanza Moreno, Miguel Yauri, Cirila Lías, Dominga Chino, Vanessa Herrera, amén, Tayta Dios saminchachun, castellano rimaqkunapas kachkan chaypi, amén, Tayta Dios saminchachun, Marisol Mesías, Edith Amanqui, Janina Flores, Pastor Freddy, amén, Pastor Freddy Loaiza, yachachkankiñachu kichwata, allinmi, allinmi, Tayta Dios saminchasunki, amén, John Garamendi, Narciso Valderrama, Sofía Cárdenas, Tayta Dios saminchasunki, Sofía, Huancayo Laumanta, Carolisa, Alicia Leguía, Rosalvina Cabezas, Tayta Dios saminchasunkichik, llapallaykichikta, Huancayupi, Huancavelica, aleluya, Andahuaylas, tukuy lawmantam, hayakamunku Arequipa lawmanta, amén, ñuqanchikqa kanchik huk llaqtallam, quechua rimaqkuna, aleluya, amén, kaypi kachkan, amén, gloria al Señor, aleluya, Tayta Diosman kachun gloria, Tayta Diosman kachun alabanza. Napaykuni hermana Jennifer, amén. Paypas quechuata yachachkanñachus. Aleluya, Jennifer Sandoval, Tayta Dios saminchachun, gracias. Aleluya. Paykunapas cargawan kachkanku quechuapaq, amén. Tayta Dios quechuakuna salvananpaq. Mañaykukusunchik, ñañaykuna, aleluya, unquqkunapaq, kaypim kachkan Diosninchik. Si qam kachkanki unqusqa, aylluyki pipas makichaykita uqari, niy papallay, Diosllay, sanuyachiwayku, allinta kawsachiwayku, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, salvay aylluyta, niy, salvay aylluyta, aleluya, salvay, hamuy, Santo Espíritu, niy, hayakuy Chuya Espirituta, Tayta Dios uqarisunaykipaq, Tayta Diospa makinman churakuy, hatun obra Tayta Dios ruwananpaq. Gracias, Taytallay, gracias. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Ñañallaykuna, turallaykuna, kay sábado punchawpim kanqa hatun fiesta. Kay iglesianchik San Pablo. 15tam cumplichkaniku wata Tayta Dios servispayku. Kay quechuapi, castellanupi, chaypim tupasunchik, amén. Chaypim qamkunapas, amén, kay Facebookpim, kay plataforma ukukunaman yaykuspaykim yachanki imakuna Tayta Dios ruwasqanta. Tayta Diospa gloriantam rikuchisaqku kay punchaw, yanqataq mana uyariwaqchu. Amén. Si qam makiykiman chayamunqa, aleluya, kay plataformaman yaykunaykipaq, Facebook, YouTube, aleluya, chaykunaman qampas compartinki aylluykiman. Amén. Tayta Dios saminchasunkichik llapaykichikta. Un abrazo, kuyaykichikmi, runa simi rimaqkuna. Amén. Gracias mañapuwasqaykichikmanta, ñuqapas qamkunapaq mañakuchkaykichik. Amén y amén. Aleluya. Gracias, Tayta. Thank you.